I ara ake te hiahia ki te whai i te ara tōrangapū nōna i te uepū o te kura o Carterton. Kātahi ka riro i a Georgina Baia te tūranga kahika o Carterton, ā, nō te tau 2000, ka riro i a ia te rohe pōti o Te Wairarapa mō te Rōpū Reipa. Koira te wā tuatahi i te ao nei i riro ai i tētahi tāne kua pokaina hei wahine he tūranga whare paremata. I mau ake i a mātou a Georgina Baia i te whare paremata. Mai tōna tū tuatahi ki roto i te ana o ngā raiona ka rongohia te haruru o tōna waha. I was quoted once as saying that this was the stallion that became a gelding and now she's a mare. I suppose I do have to I do have to say that I've now found myself to be a member. Inā te pātai, kei te aha a Georgina ināianei? Not a lot, my darling. You got a job? I'm, I'm, I'm one of those um, elite people that have joined the dole queue. He 8 tau ia e kake ana i ēnei arawhata hei mema pāremata, e kore hoki te wahine hoki whakamuri ki te whai tika mō te hunga tū rerekē. I'm happy to stare you in the eye. Why do you hate people like us so much? He wahine hoki i tino rata ki ngā mahi whakaari, i tū pakari anō hoki ia i runga i te papa whetu kanikani, me te tino hiki o te ngākau i tērā wā. Ināianei, kua tino rerekē i roto i te kore mahi. Soul destroying, absolutely. Embarrassing, um, and absolutely sort of disillusioned as to, well, what was it all for? Ahakoa tērā kei te mau tonu te ngākau tōrangapū me ōna āwangawanga mō te iwi me te Pāti Māori. And I think probably the only member of the Māori Party at the moment who may voice what many Māori feel is Hone Harawira, of course. Ahakoa kua puta ia i te whare pāremata, ko te whakatūpato ki ngā rangatira mō te whakamahi i ngā miriona tāra kua tohua e te kāwanatanga mō ngā kaupapa Māori. Don't forget who this is for, the people, the Māori people, and they need to see results. Ahakoa kahore te waimarie i taka mai ki te taha o Georgina Beyer i tēnei wā, kahore anō kia mimiti tōna āhua whakaputa whakaaro mō ngā take tōrangapū. Roihana Nuri, Te Karere.